sukat tayo. Kaamo tay nga asigegen ti tiempo. Intay nga dagsagana manipud ita kanito. Viva Espiritista, Alleluia. Taadu dagiti akun kuna ama matida. Ngem aramida na imbag akurangda. Nalawagang mabasa iti nasantuan na Biblia. Pamati nga awan araramid na ipes na tay dahita. Haniang nga ta pagpanagan, ipes na tay dahita. Ipes na tay dahita. Ipes na tay dahita.